Hi guys, Mokokchung te car mela dangor ekta organize kuri ase, Apex Motor Enterprise Mahindra Showroom in collaboration with Bharat Benz, 10 and 11 June 2025, Imkongmeren Sports Complex te thakibo, in presence of AMAM and Spearhead. Itu basically organize kura tu customers khan ke help kuribole karne. Dimapur te ahi kena booking kuribole, nohoile bi gari kinibole, finance karne time bishi lage, apni khan poisa bi bishi phelabo, itu karne apni khan specially jodi Mahindra la gari khan kinibole plan kuri ase koile tu apni khan karne ekdom bhal benefit ekta hobo de koina etu janai di ase. To takhan para ekdom bhal offers khan bi di ase, etu moi ekta ekta koina apni khan ke janai dibole mon ase. First te ase, spot te apni khan test drive kuribole paribo. Mahindra laga gari khan like Thar 3XO, Scorpio and Max HD pickup and even Bharat Benz laga 1928 truck, etu khan bi thakibo. To spot test drive lobole paribo, etu number one. Number two tu ase spot booking. Apni khan jodi gari test drive loi kena khushi paise koile tu spot booking bi kuribole paribo. Number three tu ase spot finance. Apni khan booking kurise koile, cash short thakise koile, apni khan ke help kuribole karne spot finance, spot loan bi kuri dibo apni khan la. SBI Bank, Canara Bank and Cooperative Bank la staff khan etu din te presence thakibo. Etu karne bishi aram hobo apni khan karne. To etu number three tu janai di ase. Number four tu ase, apni khan la te cash bi short ase, aro finance para lobole karne poisa para bi aro olop lagi ase, iman loan para help noha hoi ase koile, apni khan la te purana gari ase koile tu, etu purana gari bi apni khan tahan ke exchange kuri na nutun gari lobole paribo. To apni khan la te purana gari ase koile jabi, spot tahan para kini lobo. Tate kunba manu khan evaluation gari laga sabole karne condition khan manu khan thakibo. Aro thik thak hoise koile tu etu din te spot te apni khan la gari kini lobo, booking kuribole paribo aro spot finance bi hoi jabo. Etu hoise. Aro number five te ase, apni khan la gari exchange kurila value dia he nohoi kena apni khan ke aro extra bonus bi dibo apni khan ke. To iman faida, pasta ekdom bhal faida apni khan ke di ase. Etu karne apni khan jai kena visit kuribi Imkongmeren Sports Complex, 10 and 11 June. And etu video to para tok apni khan share kuri dibi. Mokokchung te thaka, especially individuals hobi, families khan hobi, tahan etu video sai kena jodi plan kuri ase gari kinibole koile, jai kena tahan visit kurisile, tahan karne bi bishi help hobo. Etu karne khali sai he nohoi, apni khan share bi kuri dise koile tu aro bishi khushi pabo de koina etu bi janai di ase. And for further details, contact number ulai ase screen te, apni khan dikhi ase, apni khan ahead bi contact kuri na aro huda hudi bi kuribole paribo de koina etu bi janai di ase. So Mokokchung, Apex Motor Enterprise and Bharat Benz is coming in your town, so do come and visit and enjoy. Aro apni khan la gari khan ki ki kinibole ase, ekdom bhal benefit hobo koina etu janai di ase. So that's all with the video. Thank you so much.